Vil du ikke sige til Bjarne efter dig, så skal han komme ud til mig? Nej. Tak. Tak, tak. Ja. Ja, allt är under gamten lika. Ja, det är en avsnitt som jag tror att jag ska göra av. Ja. Vad är det i gamten? Ja, jag får tacka med dig. Ja, okej. Jag får tacka med. Cara. Vai!
Kristin, kom fram. Jäkka! Han har haft bara en brust nu. Nonni. Ja, han har haft en brust nu. Kom on, hoppa Nonni! Vänkärt, vänkärt Nonni! Han passar. Það er bara búinn að taka þannig að það. Þannig að Bjarni, eða Bjarni sé allt fyrst samt þannig að það. Hver er að taka þessu? Ég veit það ekki. Áfram Karen, koma svo. Passa hausinn! Ok, það er hægt að stoppa hana. Það er 40 minútur.